7 kali ya. Dan minami Osado Kogoki Aluhu. Coba dari judul. Dari judul. Kalau di sini judulnya Dang Tandiko. Kang Tandiko. Di belakang dari judul. Iya, Dang. Dang Tandiko. Gak ada Dang. Pasangan dulu. Hah? Pasangan dulu. Nasana. Gak ada juga. Cek. Cek. Kanani lehoni tondirohoju amia. Di situ ada kata-katanya. Ada ya? Nggak ada. 2, 3, 4 nggak ada. Tadi 2, 4.
Shalom. Shalom. Huriani Tuhata, Hami sian parhalado HKBP Kebayaran Baru, pasahaton tabe tuhamu amanami, inanami, dohot suderwas, naman dohoti parmingguon, diinganan nabe, horas madihita saluhutna. Horas. Adorang sotapuka parminggota, rap mahita martangiang nahohom diinganan nabe. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 500 sia ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mopa langit, dohot tanoon. Amen. Tung ise madongaku di akka di Banua Gijang, jala dukon niho, dangadong di halomohon rohaku di tanoon. Nak pemerus sibukku dohot rohaku, say debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saleleng-leleng na. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangido hami tuho, sailehon matondim na badia itu bagasan rohanami, say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Saya ramoti hami di hamamasa ni pangunjunan. Pargogoi mahami mangulaon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marende sian buku ende nomor 210 ayat sada. Tuhan Yesus dohu bandong aku, aibana pasona konaha, ikon sai tokong tiur lakaku, molora pon Yesus ialah, molora pon Yesus ialah. Tangihon hamu mapatik ni debata di Binggutta sadarion, imas yan patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Dia do lapatan ni oddo, ikon umbia rohata jala humolong jala upos mida debata, asamida nasa na adong. Atong
rap mangido gogo mahita sian tuata debata. Ale Tuhan debata, saya pergubui mahami, mangulawan na hombar tu papitmi. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 180 sia ayat sada dohotulu. O Jesus na panguluaw, anak ni debata, asiroham sa oguaw, asahat tukta. Jong maham. Tuturo aku sonang do mahari matasami ai hangolu akidoho di hama-hama temi. Tato poti madosata tujoloni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para sirohan asumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nada ngolon, ro tujolo ni habang sahabadiaon mi, manopoti, jala menganggukon dosa nami. Matsai jojot huarsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Daku haholongi hami ho, sian nasa rohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami bubayan hami. Dibayani tama dori masanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubaon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Songonon do hata ni Jahoba. Unak ho mabiar, ay ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujau goarmu, au napuna ho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Udul mahamu. Marende sian buku ende nomor 442 ayat 2. Ayar sakni rohaku tung sabu donu
Nasa pudui yang dituju ke satu Tuhan. Sesarui di banu darai yang itulah Tuhan kubea. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, iman atar surat di sada raja-raja 10 sia, mamuka sian ayat sia, sahatro di ayat 10 walu. Ita jaha mamarsikat sorin. Masuk maibana di situ bagasan sada liang, laos marborngin di si. Dungi idama, Roma hatani Jahoba, mandok tu ibana. Ahado nini ulam bison ale Elia. Dungi ninna ibana ma, marmuruk-muruk situtu doau nian humokop ulau ni Jahoba, di bata Sebaot. Ainunga ditadikon halak Israel perjanjianmu, nunga maloha akka langgatanmu, jalanunga dibunuh akka panurirangmu marhite sian podang, sasada au nama tading, dohot hosaki dope dilului nasida naing buatonna. Dungi ninna ibana ma, ruar maho, jala jongjong tudolok nadi jolo ni Jahoba. Ai idama, naing mamolus Jahoba. Tokin nari Roma haba-haba bolon, nama norbani akka dolok, dohot mambolai akka dolok batu, mardalan di jolo ni Jahoba. Alain dada Jahoba dope di bagasan haba-habai. Duksalpu haba-habai Roma lalo. Alai dada Jahoba dope di bagasan laloi. Duksalpu laloi Roma api, alai dada Jahoba dope di bagasan api. Dungsalpu api Roma alogo na tarangon-angon. Jadi dung dibege si Elia soara nai, dihukupi mabohina dohot sape-sapena. Dungi ruar maibana laos jongjong di babani liangi. Dungi idama, ros ada suara mandok tu ibana. Aha donani ulam dison ale Elia. Dungi ninna ibana ma, marmuruk-muruk situtu doau nian humokop ulaun ni Jahoba di bata Sebaot. Ainunga ditadikon halak Israel perjanjianmu, jalanunga di loha nasida akka langgatanmu. Nunga dibunuhi dohot akka panurirangmu, marhite sian podang. Jala sasada au nama tading, dohot hosaki dope dilului nasida naing buatonna. Alai ninna Jahoba matu ibana, mulak maho tu dalan muhian tukkan Damaskus. Laho maho tu si jalamiai si Hasael bahen raja gumom-gom Ram. Miahi dohot si Jehu, anak ni si Nimsi, bahen raja gumom-gom Israel. Miahi dohot si Elisa, anak ni si Sapat, sian Abel Mehola, bahen panunirang sikatmu. Jadi manang ise nama luas yang podang ni si Hasael, ikon mate bunuan ni si Jehu mai. Jala manang ise nama luas yang podang ni si Jehu, ikon mate bunuan ni si Elisa mai. Akup ni tinggal dope hubain di Israel 7.000 halak, saluhut nai akan naso mangalopit ulu ni totna marsomba tu Baal, dohot naso dung mangumai bana. Ima saatna martua do akan atumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amin. Amin. Marende sian buku ende nomor 437 mamuka sian ayat sada dohot 2.
Saha tidakon maha porseaut tai, songo nahina tidakon ni dongatta saha porseaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinumbuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhatta, natu maun na bernit, di pangumuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banuatoru, dung ditanom. Namulak mangolu di hari patuluhon, namanaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dusani. Disi maibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Dikting ni huriatta. Tikting di Huriatta, Minggu tanggal 20 September 2020. Naparjolo, Minggu pasapul limahon dung Trinitatis. Sadarion ima Minggu pasapul limahon dung Trinitatis dohot topik di papatar debata huasona marhite natinopa. Paduahon tikting naing marbagas, tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagas soma goar, preti buru pangaribuan, buru ni amata situa Jasper Edi Pangaribuan, tubuh ni inata Erni buru Sidabutar, alamat Jalan Lauser nomor 5 DE, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran, Dohot Orwana, Goar, Andrew Binsar Manurung. Anak ni Amata, tua Manurung Nahinan, tubuh ni Inata O Boru Banjarnahor. Alamat Jalan Perumpung Sawah 5 nomor 6 Jakarta Timur. Huria HKBP Jatinegara Resort Jatinegara. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020 pukul sia WIB di HKBP Jatinegara Resort Jatinegara. Saya di pasu-pasu tu hatta masakap perbagasan ni nasida. Patuluhon ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 16 September 2020 nasalpu nunga marujungulu amata Antonius Maulitona Pasaribu umur 57 tahun 8 bulan. Alamat Jalan Pondok Labusada nomor Sia A Jakarta Selatan sektor Satahi. Nunga tu udean di hari Kamis tanggal 10 September 2020 di San Diego Hills. Tatangnya koma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tinadikonna. Pak Opaton Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021 sada. Sesuai dohot program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2020, pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021 nunga dibuka mulai Minggu sian tanggal 10 September 2020 satu tanggal 26 September 2020. Ketentuan dohot persyaratan boi mata jaha di warta cetak. Palimahon
PSBB DKI Jakarta. Mamuka nasian tanggal 10 September 2020 ditotopon pamarenta DKI do PSBB total di DKI Jakarta. Mardomu tusi parminggon di Huriatta bahasa Batak dohot bahasa Indonesia sian sadarion minggu tanggal 20 September 2000 di Patupa melalui live streaming sahatu na adong muse haputuson na ibaru. Domu tusi pinangido tusude ruas dohot parhalado asa di Patupa parminggon di Bagas Tabe. Paonopon seksi remaja. Sadarion minggu tanggal 20 September 2020 di Patupa do we talk napa 20-hon. Dohot tema talk about my dream. Dohot jadwal kelas pitu SMP mulai pukul 10 sada 25 WIB bersama Kak Hertina dan Kak Intan. Kelas walu SMP mulai pukul 10 tolu WIB bersama Kak Eplin dan Kak Rita. Kelas sia SMP mulai pukul 10.05 WIB bersama Bang Calvin Simorakir. Kelas 10 SMA mulai pukul 10.05 WIB bersama Bang Nixon dan Kak Sofia. Kelas 10 sada dohot kelas 10 2 SMA mulai pukul 10 pitu WIB bersama Kak Sofia dan Kak Intan. Pinangido kerjasama sian natoras asa boi memotivasi yana kota remaja laho madohoti kegiatani. Papituhon seksi perempuan. Mardomu ala naung sipul kepengurusan seksi perempuan periode 2010 lalu sahatu 2020 naeng patupauma pamiliton tu pengurus naib baru periode 2020-2022. Pinangido matu sude ruas seksi perempuan ni Huriatta pasahaton akagoar sipiliton gawe pengurus naib baru periode tahun 2020-2022. Pawaluhon sermon lansia. Hari Selasa tanggal 22 September 2020 pukul 10 WIB di Patupado sermon lansia Ima Marhite Zoom. Pinangido tusude lansia HKBP Kebayoran Baru asa madohoti sermon. Pasiahon webinar marturia. Hari Sabtu tanggal 26 September 2020 pukul 10 tolu WIB sahatu pukul 10.05 WIB naeng di Patupa webinar HKBP Kebayoran Baru dohot panelis Padita Saud Sirait MTH dohot tema gereja berpolitik atau politik gereja. Pasapuluhon perayaan hari ulang tahun dan gotilon. Sadarion minggu tanggal 20 September 2020 di Patupa Naposo Bulung HKBP Kebayoran Baru do persembahan pujian Marhite virtual di gereja dohot live streaming. Pasapuluh sadahon warta jemaat HKBP Kebayoran Gandaria dapat dilihat di WA grup HKBP Kebayoran Gandaria. 12 aka tikting naso jinahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahak ni tikting di Huriatta di bagasan minggu sadarion. Saunari
tapa ihut-ihut ma persembahan pujian marhite virtual di gereja dohot live streaming.
Karunia ke-69 dan selamat menuju Pesta Gotion tahun 2020. Marende mahita sian buku hende nomor 783 Puhut Papungu Pelean. Damini di batana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Di hamudamang dainang hahaanggi ng pinaribot pe. Natongon marsaur di tonga-tonga ni Minggu na badia sa darion lumobi matahe di hamuak kahahaanggi ng pinaribot songonin ng akan natua-tua nami natongon sa darion patupa ibadah di tonga ni bagas tabi payhuti-hutamu ma ibadah marhite live streaming sadarion ang giat ma digohi de batalas ni roha dihita saluhutna alani patut dohodon nami horas madihita saluhutna tangihok kamu ma barita nauli jamita di Minggu na badia sadarion na dienet sian Evangelium Lukas bidu 10 mamuka sian ayat 26 sahatu ayat 37 songonom ma padokna disi paihut-ihut hamuma songon namasa uju ditikini sinoaki sumantusido sugut dia kaari ni anak ni jolmai na mga minum do nasida mangoli jala pabuli hosa sahat rodi ari habobongot ni sinowaki tu bagasa parawi jadi Roma aek nasumari mangagohon nasida saluhutna so namasa dia kaari ni silot mga minum nasida manuhor manggadis manuan jala pauli bagas alai di ari halalau ni silot sian huta Sodom turum maudan api dohot barerang sian gijang mangagohon nasida saluhutna songonima masa di nasadari dinagabe patar anak ni jolmai ia halak na dibilut pargijang ni jabuna dinasadari jala dijabui ugasanna unang madialapi dinamijur ibana jala halak na diladang lausongoni
unang pola muli ibana. Ingot tamuma nioli ni siloti. Agwa kosa ma nanaing palua hokosana. Alay na agwa kosa ido na panguduhosa. Hudok ma dihamu. Di nasaborong ini dua halak ma sapodoman. Nasada dojak kodonna. Nasada nari tulahonna. Rap madabu ma dua paropuan. Nasada dojak kononna. Nasada nari tulahonna. Rap mangula hauma ma dua halak. Nasada do jakononna. Nasada nari tulahonna. Jadi ninna nasida ma mangalusi ibana. Di dia mai Tuhan. Gabe didok ma tu nasida. Ia disibake laus tusido marubal aka lali. Ido sahat ne turpukin. Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Namar parsaurat di bagasan minggu nabadia sadarion. Tongon di bohali dohita. Marhite topik minggu. Di papatar di batahwa soda. Marhite nati nopa. Di papatar de batahua sona marhite na tinopa. Nah buat kadongan marhite turpuk sadarion takas di patuduhon tuhita. Na parjolo ima taringo tuhuaso ni debata tu saluhut na tinopana. Dada na tinopa marhuaso tu panopa. Alai nama nopa ido namar huaso tu natinopai. Nah hamuak kadongan na hinaholongan songo dia pe gudang ni arta, songo dia pe gudang ni sinamot, songo dia pe tibo ni parbino tuan ni jolma, dang marhuasui laho patupahon saluhut dang marhuasoy manang gabe dang gabe sada jaminan ni mabain nguluta sonang mabain malua hita nang sian mara nang sian uhum ni debata. Hamu kadongan justru sebaliknya do namasa jala ido naik idauta di bagasan turpukon bahwa harta dunia pangkat jabatan dohot aka kenikmatan dunia na adong di tonga-tonga ni portibion juk mabay jolmai tarlalap juk mabay jolmai hilang kendali juk mabay jolmai gabe madabu tu bagasan dosa ido na taida hamuak kadongan uju di masa ni Sinoak songoni nang uju di masa ni silot hinadiak ni hajahaton ni pangalahon ni jolma di hati hai di masa ni Sinoak takasdo taboto naung lumlam parngoluon ni jolma naung lam dao sian nahinalomohon ni debata alani ima hamuak kadongan ro uhum ni debata alai tagan sohama masanai dipaingot ma Sinoak asa paulihon sada parao di ibana aidung masa namasai agohonon nama portibion rap dohot pangisina. Nah hamuak kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus songo dia ma haradion ni Sinoak manangihot dohot mangului parettai boydoi idaota laos haulon na ido mangului na nidok di debata gabe haluaon di ibana.
Ido asa di hamamasan ni aik na sumar, malua ma noak dohot yanakon na dohot donga saripena, dohot nasa pahapahanam marsa sapasang, dohot akka suas-suanan, dohot na asing. Nah, na asing gabe tu dia hamuak kadongan magoma binahin ni aik na sumari. Nah, napaduahon musay hurian itu hatta ima peristiwa di bagasa turpukor di dok songon namasa zaman ni Lot. Songon dia huroha namasa di si hamuak kadongan. Nunga golap pernidaan ni saluhut pangisi ni huta Sodom dohot Gomora. Nunga rudut songon bonang na rudut pangalaho namasa di si. Akka pangalaho na so gabiak, akka pangalaho na so patut, ima na jupang disi. Alani iha mo kadongan na hinaholongan, dilubahon de bata ikomasama, uhuman ng tuhuta Sodom, dohot Gomora. Alani ido, roha tani de bata marhite suruan na, madok tu si Lot, dohot donga saripena, dohot ianakon na, asa bukas na sidasiani, manadikon hutai, ay uhuman ni debatama, luati, ala ni hina deak, ala ni hina godang, ala naung mangibukbuk, akadosa hajahaton, naniula ni jolma, di tonga-tonga ni luati. Hamuak kadongan na hinahulongan, malua do si Lot, dohot ianakon na, ala panguloyon na, di hata ni Tuhani. Alay sungod dia do iya ripe ni si Lot, ala di ihoti, arta portibion, ala di ihoti, aka na boy, lapuk manang boy, busuk manang na lausal pui, roha ni ripe ni si Lot, tabereng ma, Lot dohot ianakon na, maluas yan uhuman, alayang go dongan saripena, gabi batu sira, ay didok de bata, bukas mahamu, unang manaili dok pak pudi, alay imanakin, nunga mangalaka, alay say pikiran na lao tu arta na dipudi nakin. Alani ido bay na si Lot dohot yanakon na, maluas yan uhuman ala olo di pareta, alay sungod dia ma, ripe ni si Lot, ima didok nakin, gabi batu sira, dinaro uhuman ni debata, sian banua gijang marhite, hujan api, maragian maluhutna, didok halak naolo manangihon, dohot mangulahon hatai, dapotan haluaon, ima natarida, dihadirion ni Sinoak, dohot si Lot. Nahurian itu hatta na marsaur di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Didok di topik minggu nakin, di papatar debatado huasona, marhite natino pana, jupak kita di si, huaso ni debata, manguhum dohot paluahon. Huaso ni debata, manguhum dohot paluahon. Manguhum halak na soolo, mangulahon na didok ni debata. Jala paluahon halak, naolo mangaraduti dohot mangulahon na nidok ni debata. Ido dipatuduhon di jami taon, songon sada gobaran, taringo tu haroro ni anak ni jolmai. Taringo tu harajaon ni debata. Tubuh masada suku-suku di hati-hai, sian halak jahudi tu Yesus, nama dok rupane, molo tabereng di ayat 20, jala sianido dasor ni hatorangan na di jami taon. Alay di sukut na kaparisi do ibana didok.
adigan masonggop harajaon ni debata, adigan masonggop harajaon ni debata, gabe dia lusi manasi dan ninda mak, apala gumor tapi daw karajaon di debata di haroronai. Hata gumortab molo di terjemahan bahasa Indonesia hirasongonomma nanidokda. Dang apala marhite aka tanda-tanda na naing idauta taringo tu ari haroronai tarheraima. Nah, didok halak parisi nakin adiga masonggop harajaon ni debata ahado alus di Jesus samua kadongan. Taringo tu si dia 20 sada didok songonon. Aitung di tonga-tonga muna do harajaon ni debata. Aitung di tonga-tonga muna do harajaon ni debata. Molo pemahaman Yahudi, ya, haroro ni Tuhan Mesias berbeda do tu nanidok ni jami tahun. Aina sida memahami bahwa Mesias itu akan datang sebagai panglima, sebagai pahlawan perang. Nabui membebaskan nasida siang jajahan Romawi. Nah, alani i pangatusion nasida simbol harajaon di debata Mesias nanaing roi dipahami nasida sebagai pahlawan, sebagai panglima nagagah perkasa. Nabui membebaskan. Nah, alani i secara fisik do pemahaman nasida harajaon ni debata. Didok Yesus nakin ai di tonga-tonga muna do harajaon ni debata. Artinya kehadiran Yesus di tengah-tengah dunia sebagai simbol bahwa kerajaan Allah itu sudah terjadi, sudah ada, sudah nyata di tengah-tengah dunia ini. Nah, jadi asa haroro ni Yesus patuduhon naung songgop do harajaon ni debata. Ido nang disurirakon si Johannes taringo tu hasosonggop ni harajaon ni debata. Nah, hamu kadongan nahina holongan tu busuk-busukun. Songod dia do pangalahon ni harajaon ni debata. Songod dia do pangalahon ni harajaon ni debata. Asa melotaida di Matius 7 ayat 21, pangalaho ni harajaon di debata torang jalatakas doi didok iya pangalaho manang harajaon di debata ima mangulahon lomo ni rohani debata ido harajaon di debata mangulahon lomo ni rohani debata alanido torang didok daksude bongo sogut nama jo wau Tuhanna bongo tu harajaon ni debata alai akaise do naboy bongo tu si holan na mangulahon lomo ni rohani damang nadi banua gijang ido. Nah, jadi ido asa didok tidak semua yang mengaku dengan mulutnya yang menyebut namaku hai Tuhanku Tuhanku masuk ke dalam kerajaanku, tetapi siapa dia ima jelas nakin akan mangulahon lomo ni rohani debata. Nah, hamu kadongan nahina holongan nomor saur di bagasan Kristus Yesus songo dia mapangalahon ni dijami tahun hamu kadongan torang do didok halak nama nomu haroro ni Tuhani ikon hobas dungo jala hobas. Nah, itu sama halnya kalau boleh kita bandingkan ya, contoh sahalak oroan napai mahon haroro ni panguli. Songo dia masuk cita ni oroan, seorang gadis menanti kehadiran calon suaminya, kan begitu. Nah, jadi persiapannya pada pagi, siang sampai sore hingga tiba malam itu pasti persiapan yang matang, ya. Jadi bukan hanya dalam persiapan itu mungkin hatinya juga pasti berbinar-binar ya menanti seorang calon panguli, kan begitu. Dan sama halnya dengan ya
calo pangulipe lau manopot na naing orwana ya songo dia lasni rohana songo dia persiapanna bohama ibana asa diida calon nai dan itu nang nani dapoton nape bui pakilala anda berbinar-binar tong. Nah, jadi didok di jami tahun bahwa narodo Tuhane alani hita totu songo dia masih kapta manomu haroroni Tuhane ido nanaing idauta di bagasan jami tahun naroma Tuhane alani songo dia maau songo dia mahamu songo dia mahita lau manomu haroroni tuhatai didok dangadong manangisi na ubotosa tikidoho sadi harina haroroni tuhatai alani gudang dohalak na menyesatkan torop jolmas ya tonga-tonga niya kana proseai taringo tu na mencoba memakai aka hitungan-hitungan aka penafsiran nama dok songon kejadian di 2020 mulai di ngotamui na dibadungkan na dipakai seorang hamba Tuhan yang mencoba menghitung melalui tafsiran bahwa Tuhan akan datang kedua kali pada tahun 2003 kan begitu. Maka orang-orang yang bersekutu di dalam Tuhan ya berusaha untuk meninggalkan segala sesuatunya, melepaskan segala sesuatunya. Katanya dengan melepaskan itu, ketika Tuhan itu datang pada saat itu juga, maka semua yang hadir di situ akan terangkat ke surga katanya. Kan begitu. Nah, alani hamuak kadongan didok di jami tahun dak taboto tiki sadi harina holanon nang peso taboto ikon radehita ikon dungohi ta'ala ni do banda tedehon saya hutagam do tuhakku saya masihol rohaki diharoron itu hakku songon nani dok dai saya mardungan olo polo puriam managam ho maranata ro o Tuhan amin saya tibu maro dang maranata ro o Tuhan jangan dulu Tuhan dang yetong maranata ro o Tuhan amin saya tibu maro ise do na tahu madok amin saya tibu maro berarti halak naung mempersiapkan diri halak naung dungo managam haroroni tuhatai. Nah namangihut muse halak namanagam haroroni Tuhani ada hal-hal yang perlu untuk dipersiapkan. Nah perjulu sahali marhite jamitaon hamuak kadongan totu ikonadongma pertobatan ikonadongma pertobatan ikonadong mahamu baon ni roha ay ido na pinangido ni jami taon didok songo dia do pangalahon ni harajaon ni debata ima mangulahon lomo ni roha ni damang na di banua gigjang berarti ada hubungannya dengan pertobatan. Nah alani ihamu kadongan ya tiki parasian do penuaeng di jou maau di jou kadamang do dainang sadarion Tapaubama, mari memperbaharui sudah baik supaya lebih baik lagi. Ima sada kesiapannya kena persea, manomu haroroni Tuhan didok nakin ikon olo bertobat, ikon olo pai baruhon bermetanoia ya memperbaharui supaya lebih baik. Nah, ima didok adong do padohan ni halak Batak nama dok songonon tinalik bulung si hupi pinar saung bulung si ala unang sumalosol dipudi dada si paingot nasuada. Jangan menyesal kemudian terhiraima tinalik bulung si hupi pinar saung bulung si ala unang sumalosol dipudi dada si paingot nasuada. Firman Tuhan hatani di batasa darion tuduson upamanakin paingotok kita saluhutna napungudison paingoto nakadamang dainang sikola minggu remaja nang naposo burung asa saitoktong pai baruhon ngoduta tu nalam dingganna. Nah hamuak kadongan nah hinaholongan
Namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Dohonot tama hobartu naniulana matuaido gotilonta. Iduban na dido edeta ingot na sinabur homu tagak ko dingolumi lausido gotilommu diari parpudii. Nama nabur tu sibukna hamagoan jabbarni nama nabur tu todina tuado jabbarna. Nah, jadi nama nabur tu daging tu sibuk hamagoan didok alai nama nabur tu todi tuado jabbarna. Nah, nuaeng adong dilehon tu hita kebebasan untuk memilih. Saya percaya dakola naura anak kita ketika diberi kesempatan untuk memilih segala sesuatu, baik itu harta, benda, dan yang lain, baik pekerjaan dan sebagainya, tiap-tiap orang pasti memilih mana yang terbaik menurut diri masing-masing. Nanuaeng hamu kadongan Allah dongan saha porsi dohamu di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapi litma tohap na muli di hita napaingotok kita di minggu sadarion akamang dohot tamuinang. Jangan sampai terlambat, dan tidak ada kata terlambat untuk pertobatan ini. Nah, di paingot mahita manomu hari haroroni Tuhan ai didok tutusi tutu narodo ibana siala ni saitoktok mahita dungo jala marrohan atorang dakya halak namo dohodok mengantuk ya cemerlang pikiranna tidak akan. Nah, jadi halak na dungodo dang ido pikiranna petorang alanido baina didok saitoktok mahamu dungo jala marrohan atorang. Jadi orang yang ngantuk tidak akan mungkin bisa berpikir dengan cemerlang. Nah, justru didok dungo mahamu jala marrohan atorang manomu haroroni tuhatai tadokma maranata ro Tuhan amen sai tibuma ro naparpudi hatani di batapai ngotok kita madok naroma Tuhani alani kita sambut kehadiran Tuhan yang kedua kali ya di dalam sukacita, dalam persiapan mempersiapkan hati kita ya untuk selalu diperbaharui supaya kita bisa mewarisi ya kerajaan Allah harajaun nai na manotongi. Tuhan memberkati kita semua. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema di Tuhan debata naung takas memakulingi kami sadarion paingotok kami manungguli kami taringot tu haroroni Tuhan Yesus napa dua halihon nungaro harajaun ni debata di portibion marhite haroroni Kristus naung gabe jolma jalagabe si palua di hami alai naikon rodo pe ibana muse dung manaik tu banua gijang roi bana muse padua halihon manguhum dohot paluahon jala dilehokodo o de batahuaso tu Yesus Kristus Tuhan si paluai manguhumi akapardosa jala paluahon akanapor sea deho alai Tuhan unang alangas ini roham rodoho Tuhan si palua nang tuhalak pardosa alani tiki parasianon naing mahupai baru hami ngulu nami roha nami asa bongot tami sugut tuharajaumu nama noktongi pasu maali Tuhan akar ruas ni huriam natongon patupa ibadah minggu ditongan ni bagas nabi sonang manasida ali Tuhan jala pada umus yan nasapar maraan ali Tuhan nami utangi ako kami Tuhan nahuadopi hami namasa Tuhan sahat tutik yon pandemi COVID-10 siya
Say padao may Tuhan, siyan parnguluon nami, anggiat ma Tuhan, macohot itu mibu, siyan portibion. Secara khusus Tuhan, hutangi akok kami, sahalak siyan, tinodohon ni naposom, amang situa hutapea, sada siyan anggina sida natongon waing Tuhan, marsahit di rumah sakit, iman marguar maringan hutapea, jalasa darion, rencana naing menjalani operasi di rumah sakit Polri. Ali Tuhan, say patau ma dokter, na mangurupi nasida, marhite proses operasi sadarion, asa bui malum sian parsahitonna. Atuk saat diho mahami Tuhan, marhite Kristus Yesus, jaloma tangiang namion. Amin. Tapuji ma Tuhata, marhite na maredde hitasian nomor 550 sia, ayat sada dohot 2. Jongjok kita tedehon ayat 2. Debatana soka suru-suruan salho pasama pasaha tupame akana baria rotuano pamu Tatangyak ma piliata, ali di bata manami na di banua gijang, hodo harorone saluhut silehon-lehon nadingkan, dohot nasau libasa na mauliutus, hupasahat tami masian na nilomi tuhami, pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo, dito nga to kani huriam doho di portibion, Uhai maroha nami marhite-hite toddim. Asalam mutadahami gudang ni silewlem itu hami. Asalam gir-gir hami madok muliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehoni tomironi bamataku. Osado alia manami na di banua gijang, say pinarapadia maguarmu,
say ro maharaja ummu, say sauk malomo ni roham, di banua tongau songon na di banua gejang, leu matuhami sadarion, hangoluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai mo dona puna raja Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur hommadamena tutodim. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma di hita saluhut na. Nung ngasipul ibadah parmingguan bahasa Batak sadarion. Say debatama nama masu hita saluhut na. Horas ma di hita saluhut na. Mau lihat.
baru yang ke-69. Dan selamat menuju Pesta Gotion tahun 2020.